namminiilivinnermut pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen tamassa. Qujanaq. Uani tassa sapaatip akunnera siuliani oqarputit Kangilinnguit pillugit pilersaarutit akuuffigisinnaanagit taamaattumillu tusaatissatut tigullugu. Sooruna Naalakkersuisut Kangilinnguanut tunngatillugu akulerussinnaanngitsut? Tassa uani pingaaruteqarpoq erseqqissaassutigissallugu, avatangiisinut naalakkersuisutut suliassarivara avatangiisit salinneqarnissaat sumiiffinni qimakkanik aammalu qimataasinik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq naalakkersuisutut suliassaq naammassissallugu tassalu Kangilinnguani saliinerup timitalersorneqarnissaa qulakkeeriartuaarnissaanut aqqutissiuissallunga. Tassunga akulerunniarpit? Una allamik tunngasoq soorlu akuliunneq allanut oqartussaaffigisaanut taanna uanga soorunami tunuarsimaarfissarivara suliassaq ersarittorujussuuvoq tassalu qimatat sumiitit aammalu inuuffigeqqinnissaa sumiiffik qulakkiissallugu taamatut inissisimaneqarnissaa timitalersorneqassasoq. Taannalu suliniutigivara aamma suliassamik pingaarnertut taanna inissisimammat. Uani siusinnerusukkut tusaatissatut tigusinersoq eqqarsaatigalugu danskit naalakkersuisui saliumanngippata aamma tusaatissatut tiguinnassavisiuk? Pingaaruteqartorujussuuvoq oqaatigissallugu tusaatissatut tigunaviannginnatsigit saliinissaq. Taanna ersarissumik akisussaaffigineqarnera takissutsissaqarpoq aammalu naalakkersuinikkut suliarivarput mingutsitsisut sumiiffimmi immaqaluunniit mingutsitsinermut akisussaasoq taannaavoq sumiiffimmi aamma saliinermi qulakkeerinnitsissaq. Taamaattumik maannakkut suliniutit tamarmik tassani tunngasut ingerlapparput. Aammalu qallunaat naalakkersuisoqarfianiit januaarip aappaani allagarsivugut suleqatigiinnissami kajumissuseqarnermut oqariartuuteqartut. Taamaattumik qilanaarivarput tamatuma takutitsivigimmagit suliniutip timitalersinnaanissaanut qanilliartortugut. Naggataatigut uani sakkutooqarneq illersornissaarnerlu ilanngutassiami taaneqarpoq. Tassani namminiilivikkiartorpugut taanna aqqut alloriarneq siulleq tigunnguatsiarparput namminiilivinnermut naalakkersuisunngoravit. Illersornissamut akisussaaffik nunatta tigussamaarpa? Maannakkut pingaaruteqarpoq uani namminiilivinnissamut suliniutit immikkoorluinnaq ingerlatissallugu tassani kinaassuserput, kulturerput, inuusaaserput, suna tamaat iserfigisassavarput, inuiaqatigiillu peqatigalugit innuttaasut nunatsinni peqatigalugit ilusilersuisussaalluta. Taava una oqartussaaffiit angerlaasorneranut suliat. Taakkua qularnanngilaq naalakkersuisooqatigiit iluanni ingerlanneqartussaavugut taannalu uanga nerrivinniinngilaq. Ullulereerpa? Maannakkut killiffimmi. Taamaattumik oqaannarsinnaavunga suliniutissatut soorunami ingerlaavartutut ingerlasussaagut oqartussaaffinnut tigusiartuaarnissarput. Taamaakkaluartoq aamma pingaaruteqarpoq nunarput imminut napatissinnaasut angiartuaarnerani qimerloorluassallugit suunuku pingaarnertut inissisimasariaqartut oqartussaaffimmik suli amerlangaatsiarput nunatsinni angerlaanneqartussat taakkulu naalakkersuinikkut suleqatigiinnikkut naammassiartuaarneqartussaapput aamma ilaatigut qallunaat naalagaaffiat isumaqatiginninniarneratut. Suka K. Frederiksen, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanaq ilissilu.